Tere kõigile! Ma siin nüüd siis kindlameelselt seisan. Ma tänan korraldajad Mehist ja Jaanust, kes siin seda tänast päeva organiseerivad ja aitäh Jaanus siia kutsumast. Mina olen siis ja, Tiina Ellermann ja ma olen siis koolisõitja ja räägin siis täna, kuidas ma nii-öelda siis nagu tipspordini jõudnud olen. Alustasin ratsutamist 24. novembril 1992 ja sellest ajast on mul treeningpäevik ka, 5 aastat iga trenni kohta kirjutasin. Kui rääkida, et kas ma olin hobuse järgi hull, siis olin ja, olin küll. Ma ei usu, et seal palju ratsutajaid on, kes oleks nagu nii pikalt sellist päevikut suutnud pidada, et iga hobuse kohta ise loomud kirjutasin välja ja... Ja mitu korda nädalas ma käisin ratsutamas ja kõik need ratsutamise kvitungid hoidsin alles omal. Esimesed treenerid olid mul Ellu Paltser ja Sirje Argus ja siis hiljem tuli Alla Gladyšova. Ma alustasin tondima neisis ratsutamist. Ja siis algselt ma tahtsin ikkagi takistussõitu teha, sest see oli palju põnevam ala. Minu jaoks, et no, ikkagi hobused hüppavad üle tõkete, et see koolisõit tundus nii igav, aga tegelikult... Kui mul treener alla tuli, et siis sain aru, et tegelikult ma ei teanud üldse, mis on koolisõit sinna omani. Aga no, tulemuseks siis, et ma nagu vaatsin tulemustest järgi, et ma olen 2-kordne noortemeister, Eesti meister, siis 9-kordne Eesti meister seniorite klassis ja siis 6-kordne sisemeister. Ja olen osalenud 2 korral noorobuste MM-il. Ja siis ka 2014. aastal MM-il ja siis 3 korral Euroopa meistrivõistlustel ja nüüd siis sel aastal Tokyo olümpiamängudel. Et siis mulle meeldib hästi palju pilte näidata, et siis kogu küsimusi on, saate kohe küsida. Aga nemad on siis... Esimeses minu juures siit vaadates on siis treener Alla Gladyšova. Ja siis seal Tokyos juba on siis mul 2 treenerit olid kaasas tegelikult, et ütleme, toetustiim olid mul, peale minu oli 3 inimest, et mu vetarst, mu treener ja siis Sirje Argus, kes oli ka spordihing äsja. Et kuidas ma siis hüppajast koolisõitjaks sain, et siis et nagu natuke erinevad distsipliinid on, et küll, kuigi me tegeleme ratsutamisega. Aga mis eeldused peavad olema, et nagu ratsutajaks saada? Armastus hobuste vastu on kindel. Nad on meie psühholoogid, et ma pean ütlema, et tegelikult kui ma väiksem olin, et siis ma olin suht ebakindel. Ei julgenud üksinda jäätist minna ostmagi, kui emaga läksime voodi, et siis emas, et mina osta ise, mis ma ei lähe. Ja siis ma ei ostnudki jäätist, sest ma kartsin. Ja siis kui ema ütles, et ta oli suht üllatunud, kui ma ütlesin, et ma tahan ikkagi nagu ratsutama minna. Ja siis mul tädi viis mind tegelikult, sest mu ema pidi komandeeringus Riias tööl olema, et siis ta ei saadki viia. Aga vaat siin see oli tahe nii suur mul, et ma tahan minna hobused vaatama. Ja siis tädi viiski mind. Tondi 30 oli see aadress ja sinna ta pani mind ukse taha ja sealt edasi sain hakkama näed. Sain krambist üle ja olin kindlameelne. Ja siis, et ega siis, kui ratsutama hakkasin, ega ma ei mõelnudki, et ma hakkan kunagi tipspordiga tegelema. Ei tund selle pealegi. Tahtsin lihtsalt hobustega aega veeta. Siis siin on... Kuidas see kõik algas? No see pilt on tehtud Horse Inspection, on selle nimetus, et vanasti see kandis nime VetCheck, aga siis meil veterinaarid hakkasid kritiseerima, et miks ta peab olema veterinaar ülevaatus, et vetarstid ei jookse, vaid sportlased jooksutavad oma hobuseid vetarstid ees, et kontrollid ega nad ilonka, et siis nüüd on see muudetud Horse Inspectioniks. Aga me ikkagi, vanast ajast me kõik nimetame VetCheckiks selle, et siis me peame nagu kohtunike ees ja vetarstide ees jooksma enne võistlust alati, et kuna ei ole ainult inimsportlased ei saa vigastatud, vaid ka hobustega juhtuvad neid vigastusi,
ja siis me peame alati nagu neid nagu võimalikult parimal viisil neid kohtlema ja hoolitsema nende eest, on ju. Ja siis on alati rahvusvahelistel võistlustel horse inspection, seda oli ka olümpiamängudel. Nii. Ja siis see minu unistus nagu, et tegelikult, et kui ma tulin nagu noorte meistriks Eesti tasemel, siis ma hakkasin mõtlema, et tegelikult tahaks nagu välismaal ka võistelda, et vaatasin, et kuidas kõik välismaal käivad, võistlevad, et tahaks ka ja siis unistasin, et tahaks väiksel ringil tasemel, Prince St. George'i tasemel võistelda ja siis see unistus teostus ja siis sealt edasi noh, süües kasvab isu, et step by step teed ikka ja siis seda rohkem kui välja hakkas tulema paremini ja siis ütleme niimoodi, et eesmärgid läksid järjest kõrgemaks. Aga kui ma tuletan meelde, kuidas mu esimene võistus läks, et siis ma olin 94. aastal, siis ma sain 49%, mis tänapäeval võrduks sellega, et ma tulemust kirja ei saa. Aga sealt ma õppisin, kuidas hobust nagu paremini valitseda. Siis ma sain ka aru tegelikult, üks asi on see, et kuidas treeningus välja tuleb ja teine on see, kui sa lähed võistlema, et ise närvi ei läheks ja hobune ei läheks närvi. Et see mentaalne pool on hästi oluline küll. Ja siis kuidas koolisõidu juurde jõudsin, et kõik tundub, et see on nii glamuurne ilus, et tegelikult ta ongi glamuurne ilus, aga ta ei ole nagu nii lihtne ka. Et nii kuidas ma koolisõidu juurde jõudsin, et mul oli nagu andekas treener Alla Gladys juba, et kui ta tuli 97. aastal tundile, siis hakkasin nagu rohkem mõistma obust, tunnetama teda paremini ja ta seletas rohkem lahti, et kuidas saada nagu parema kontakti obusega, et see oleks harmooniline, et see oleks täpselt niimoodi näeks välja, et tegelikult nagu tava inimene või üldse publik ei saa aru, kuidas ma obus suudan mõjutada, et millised, sest ma ei saa häälkäsklust kasutada, et ma pean teda tunnetama ja see on kõik näeks välja nagu tantsobustel. Ja olge mausad, et koolisõit on kõikide ratsaspordi alade alus, et kui sa oskad obust hästi juhtida, teda tunnetada, temast aru saada hästi, siis tegelikult seda paremini sa suudad teda ka nagu mõjutada, et sul tulevad paremad tulemused nii taksõidus kui kolme võistluses, et obused tegelikult, kui nad ei ole seljast pinges, siis nad suudavad paremad hüpped teha, et siis nad ei aja latte maha näiteks, ja nad ei hakka tõrkuma. Et kui samm klapib ja kõik niimoodi, et see on nagu selline tehniline pool. Aga noh, mis on siis koolisõit, on ju, et see on siis nagu hobuse keha ja võimete ning hobuse ja ratsaniku vahelise harmoonia maksimaalne arendamine läbi gümnastilise treeningu, et kui meil muudel aladel on treenitakse inimest, siis me peame samal ajal tegelikult treenima ka hobust ja ratsutamistreeneri ülesanne on suht keeruline, sest ta peab olema suutma seda ratsaniku seal õpetada ja samas ka hobust, et ratsanik oskaks hobust mõjutada, et kuidas ta paremini saaks. Ja selle koolisõidu eesmärgiks ongi rahulik, nõtke ja kuulekas hobune, kes on samas ka usaldav, püüdlik ja tähelepanelik. Et see näebki selline lihtne välja, aga tegelikult mul endal siit higi niimoodi jookseb. Ja see minu etteaste pikkus on 8 minutit, et taksisõidus on natuke lihtsam, et kui ma olen ise taksisõitu võistelnud, et noh, vahelst ka juhtub, et esimesel tõkkel juba kukud alla või tõrgud välja, et siis on nagu 8 sekundit on see kogu võistlus, et stardijoone esimese tõkkeli on see aeg, aga koolisõidus on 8 minutit mul, kus ma pean nagu ennast suht toonuses hoidma ja samas ka lõdvalt hobust suut võsitada. Siin on meil Pärnu klassikul kutsut esinema, et siis ma mõtlesin, et ma natuke näitan midagi rahustavad ka vahepeal, et ei ole kõik nii hull, et päris äge on tegelikult. Ja siis siin on mu esimene Grand Prix obune, ebaõnnestunud takistussõidu obune, aga super koolisõidu obune. Temaga ma nüüd ka järgmine nädal võistan Tallinn International Horseshow ja tema ongi Eesti esimene sportobune, kes MM-il 2014. aastal Prantsusmaal võistles. Ja noh, minu olin see õnnelik ratsanik seal seljas. Aga tulles tagasi nagu nüüd rääkides, et nagu sportlaste ettevalmistamisest me räägime hobusest ja inimesest ja sellest partnerlusest
ja siis nüüd ongi see, et mida, kui sa tahad nagu noh, treeneri vaatevinklist leida õigest hobust, siis sa pead jälgima, et tal oleks korrektsed, regulaarsed ja vabad allüürid, et ta ei oleks, noh, et ei oleks loombakas või et oleks terve hobune, et selleks ongi vetarstid, kes teevad kindlaks, et läbivad veterinaar ülevaatuse, kes tunnistavad hobuse terveks, siis sa pead veel selle ratsanikuga tegelema, et oleks korrektne ja efektiivne istak. Ja siis kui see treeningpüramiid on tegelikult hobuste jaoks mõeldud nagu, et millest me kõik alustame, et alt poolt ongi hobuse loomulikult allüürid ja ratsaniku istak, mis sellest paneb aluse jälle rütm, lõdvestatus, kontakt, impuls, otsesus ja siis koondatus. Ja koondatus ongi see koolisõidu ülim eesmärk, mille taustal, kui te olete näinud koolisõit, siis kuidas hobune traavis koha peal suudab rütmiliselt koha peal nagu see traavi joosta. See ongi see, et ta toob tagaotsa niivõrd alla, esiots kerkib ja siis ongi siuke nagu jookseks patjade peal või noh, ütleme pilve peal hõljub. Aga noh, see on see reaalsus nagu, mis tegelikult, et paljud sportlased nagu arvavad, et see ongi noh, nii lihtne. See on hea, kui see tundub lihtne, aga noh, tegelikus kahjuks ei ole nii lihtne. Nagu ma arvan, siis me kõik oleksime juba ammu palju medaleid võitnud ja kõike, kui see oleks olnud. Aga jah, tulemus on selline ja ratsutamine on meeskonnatöö, et see ei ole puhtalt, et ainult ratsanik. Ratsanikust oleneb hobusest, oleneb treenerist ja loodetavasti, et on nagu, noh, treenerite puhul on see, nemad peavad leidma õige hobuse ja õige ratsaniku, et kas neist tuleb tipsportlased välja, saab neist voolida ja muidugi müts maha nende treenerite ees, kes näevad, et laps on andekas, vanemad saab nõus, ostetakse hea hobune, aga kelle oskused jäävad juba nagu ei küüni nii kõrgele tasemele, siis nad julgevad edasi anda järgmistele treeneritele, ütled, et kuule vii edasi, et mul on mõistus otsas, ma ei tea, kuidas seda probleemi lahendada. Et siis on jälle treeneri vahetus ja siis noh, lähevad asjad jälle paremaks. Ja siis kuni jõuab mingid medalid hakkavad tulema. Et siin on nagu teistmoodi, siin on natuke piltidega, et te näeksite, kuidas hobune välja näeb, et mis moodi see esimene aste, et see on noorte hobuste puhul, vaadatakse, et rütm oleks korrektne. Ja siis see, et hakkaks ratsmel järgi minema, lõdvestaks selga tõstaks, natuke hobuseraua kujuline on see, et nina on natuke maapool, et ta suudaks selga tõsta, kõhulihased pingutada, tõmbab kõhtu sisse natukene, seda tehakse kõik nagu jalamärgu annate peale, hästi kergelt, siis ta võtab selle kontakti automaatselt, kui tagaots tuleb alla, siis ta läheb eest kergemaks ja siis tuleb see impuls, kus tuleb see õhukline lennufaas ja siis on see otsesus ja siis on see koondus. Väga lihtne on ju, hiina keel. Nii, et see ongi selline eesmärk, et eelnevate skaalad läbimine ja siis on need pool peatused, et ma tegelikult küsisin Tõnu käest Tokios ka, et nagu te teete need sõudmisliigutsid, noh, ma väga vabandan, kui ma ei oska midagi õigesti öelda, aga alati nagu ratsutamises on see, et igale pingutusele järgneb mingi hetk lõdvestus, siis ma küsisin nagu otse Tõnule, et kas te mingit pool peatusi ka teete või? Ma olen siin mõelnud selle peal, siis nagu see hetk, kus te saate nagu hingata või noh, kuidas te hingatud ja ma saan aru, et Tõnul on neli inimest on ühes paadis ja see, kuidas sa seda sünergiat saad, seda sümbioosi, et sa saad kõik nad ühes rütmis hingama ja lõdvestuma ja niimoodi, müts maha ikka, võimas. Et meil on nagu natuke selles suhtes on ratsalik ja ovune, et meie peame nagu kahekesi saama hakkama veealmesel platsi peal kahekesi. Et siis ongi see, et oma õpilastelud alaselt ka räägin, et kui te kette toote massaaži laual ja siis treener ütleb, et lõdvestu, aga kui sul on massöör niimoodi, kes hoiab seal künna nukiga näiteks seal selja peal, ütleb, et lõdvestu, mis sa teed, hoian ingi kinni ja siis kui see pinge tuleb ära ja siis lõdvestub. Et meil on tihti lugu, ratsanikud võibolla hoiavad jalgadega liiga kõvasti kinni, kardavad alla kukkuda. Ma ka kardan vahepeal. Noorte hobuste seljas ma väga lahtiste jalgadega ei ole, nii et püüad seda tasakaalu hoida. Aga selleks on nagu head harjutused pilatesis käid ja kord nädalas, kaks kord nädalas ja siis jõusaal, et enda vormi säilitada. Nii, et see on tunne, et sellest me lähme edasi, et siin on nagu, et ratsutamine ongi hästi palju tunnetuse baasil,
et edukas sportlane on see , kes tunnetab hobust hästi , et kui sa hobust ei mõista , on ju , ja sa ei tunneta teda , et siis sa ei saa temaga üheks . Koostöö hobusega , et kuidas see toimub , on ju , tunne ära talenti , kui näed , on ju , ja vii õige hobune ratsani kokku . Et Jaanus ennem küsis mu käest , et kas hobuse iseloomu saab muuta . ega ikka väga ei saa , et sa näed ära , et kas sellest tuleb superstaar või ei tule , on ju , et see on nagu inimeste puhul , loomade puhul on täpselt samamoodi , et igalühel on oma hing , igalühel on oma mõtlemine , igalühel on oma meel , mismoodi ta arvab . et kuidas ta on , on ju , et ja tihtilugu nad jäljendavad või nad võtavad sinu mõtteviisi omaks nagu , et kui sa oled ise närviline või agressiivne , ega nad muutuvad ka kartlikuks ja agressiivseks , hästi rahulik peab olema , et ratsutamise puhul see kannatlikkus ja see empaatiavõime ja kohusetunne süveneb . siin on hästi oluline distsipliinil , et kui sa võid reketi nurka visata ja öelda , et ma täna rohkem trenni ei tee , siis see hobune on tallis , ta ootab sind , sa pead täiesti hoolitsema , sa pead teda liigutama , sa pead temaga trenni tegema või temaga midagi tegema , see on kohusetunne , et sa ei saa jätta teda söötmata , jootmata . et mult küsiti ka enne , kui ma olin juba Poolas , olin , et ma olin teel sinna Saksamaale olümpiamängudel , me pidime karantiinis olema . et siis ajakirjanikud küsisid mu käest , et kuidas ma oma aega seal Tokyos veedan , et me välja ei saa , et me oleme seal omas mullis ja kõik niimoodi . ma küsin , mis küsimus see on , et ma unustasin küll raamatu võtta , aga ma olen alati võtnud kaasa , ma ei ole kunagi jõudnud lugeda , sest ma olen päevad läbi tallis , sest ma tegelen oma hobusega . et see on selline asi . Et segan vahele , et kas see koostöö hobusega oli nii hea , et Donna Anna sai aru , et on olümpiamängudel ? No kui ma räägin nüüd Donna Annast , nojah , et koostöö , noh ei , selles suhtes , et meil on , ta on ikka fantastiline hobune , et seda ma nägin juba , kui ta väike varss oli , et ja 4-aastaselt sain rohkem aru , et selle hobusega ma võin minna noorhobuste MM-ile . aga et kas tema sai aru , et on Tokyos või ? ei , tema ei saanud midagi aru . väga tähtsatel võistlustel seda , et see on oluline . tema jaoks , et kuna me oleme harjunud käima väga suursugustel ja hästi korraldatud rahvusvahelistel võistlustel , see , mida koordineerib FEI , International Equestrian , et siis seal on nagu kõik need protseduurid on samad , muidugi tema jaoks oli esmakordne lennukireis , kus ma teda 2 päeva ei näinud , et ma palusin Soome koondise gruumil nagu teda vastu võtta sealt auto pealt , et kui ta tuli , et me ise tulime nagu päev hiljem järgi , et me panime teda ise sinna Belgias , panime auto peale teda või seda lennuki peale  et siis ta oli nagu solmunud mu peale , samas nii õnnelik ja siis mul tuli endal pisar silma , sellepärast et ta arvas vist , et ma viisin ta maha või ma ei tea , et ta 2 päeva mind ei näinud , ta oli nii pahur , nii õnnelik oli , siis samas sain aru , et ta nagu pani pea mulle põue ja siis nagu ei lasknud tükk aega lahti , on ju , et see oli väga emotsionaalne , et siis oli Soome steward , korrapidaja , et meil on 24 tundi valve kogu aeg hobustel , et midagi ei juhtuks nendega , et siis see parasjagu läks mööda , et piude ütles mulle , et oi , ma tean küll , kus see hobune on , ta on seal , on ju , tallist see , on ju , et siis ta tuli muga kaasa , siis ta oli ka selline , et väga emotsionaalne oli see . aga et see oli võib-olla tema jaoks see , et siis tal oli hea meel , et ei , ikka ei müüdud maha vist , jess , vedas . et selles suhtes , aga tema jaoks oli see Tokyo oli natuke raske , et minu arust nüüd võis nagu hingata , ma tulin Eestisse tagasi ja palju parem oli hingata . Et Tokyos me küll harjutasime , ka Eestis olid õnneks , kui me ära läksime , ennem olid kuumad ilmad , et valisime just päeva , et just keset päeva , tavaliselt me ikkagi valime , et kus on jahedam ja hobustel on head treenimistingimused , siis lähme õue sõitma . praegu oli see , et vaatasin , et 2 allal , ütlesin , no nii , nüüd lähme . Lähme paksemalt riidesse . et siis higistasin ja ratsutasime Donnaga ja siis , et harjutada teda selleks ette , aga ikkagi , aga see õhuniiskus oli nii teistsugune , et see oli , noh , andis tunda Donnal ka , et ta ei tulnud nii palju maast lahti , kui ma oleks tahtnud . et selles suhtes . nii , lähme edasi , argipäev . Räägime lühidalt argipäevast , et mina ütlesin ka Tõnule , et sul on vedanud , et sul on nii äge naine , kes kõik välja kannatab sul , et sa kogu aeg ära oled , on ju , et mina olen 2 lapse ema , et ma müts maha mul elukaaslase ees ja oma poegade ees , et nad on seda kõike nagu rõõmuga kaasa elanud mulle , et
et tegelikult see ratsutamine on natuke nagu elustiil, et ikkagi sul terve perekond nagu sellega kaasatud, et elukaaslane on talli omanik ja poisid mul ratsutavad. Et, aga jah, et päris palju tuleb loobuda sellest, et näiteks puhkuse reisid, et kui mul teised sõbrannad, kes ei ratsuta, nii ütlevad, et aah, me läheme sinna reisile ja sinna reisile, et sellest asja ei ole meil, nii et võistlusreisid asendavad tegelikult tavaliselt. Minul need puhkusereisid, siis mul ei ole 6 või 7 hobust vaja päevas ratsutada, mul oli 1 või 2 või 3 hobust kaasas, et see on palju lihtsam. Et ja siis kindlasti ongi see, et tulemused ei tule, kui hobused pole regulaarselt töös. Et see on see distsipliin. Ja ratsaniku enda vorm peab olema hea, enne, et see tulemus ka tuleks sealt omamoodi, enne, et aga toetav perekond on hästi oluline, et mul ema hästi palju hoidis mu lapsi, kui nad olid väiksed, et ma saaksin ratsutada ja siis treener ka samamoodi lapsevankriga kärutus ringi, et ma ootasin seda aega, millal laps jäi magama, siis läksin hobusesel ruttu, siis hakkas kääksuma seal vankris, siis tuli jälle maha, kärutasime koos hobusega niimoodi natuke ümber talli ja siis jäi magama ruttu, ma neisi nurka vain käru jälle hopsti hobusesel ka tagasi. Et sellised seigad. Aga mu isa on jälle sama selle nii uhke mulle, et tuli vaatas eemine aasta, kui ma ruilas MK etapi võitsin Donna Annaga, siis ta oli ikkagi kohal, et ma ise nagu, ma ei ole ise Eestis sündinud, et siis tema jaoks oli seda tükka aega aru saanud, et miks veel see ratsutamisega tegelen, aga nüüd ta on aru saanud, et mulle meeldib see, et see tuli mulle hästi välja. Ja siis seal teisel pildil on mu 2 imelist poega. Et jah, et ega neil vist eriti valikut ei ole, ikka ratsutavad ka ja neil on omad ponid ja ovused, et selline elustiil. Et siis koos käime võistlustel, et õnneks nad on nii suured, et siis noorem poeg teeb minuga koolisõitu ja siis vanem poeg otsustas, et tema taab hüpata, et minu arust on see jumal äge, et sellised, selline on minu argipäev nagu. Aga et siis koolisõidu tippobune, kes on nendest 2 järgmised olümpiamängude hobused. Et need on mul selle aasta sündinud varsad. Punane on Vasja ja parempoolne on Vidja. Tegelikult päris nimed on Mai Vitality, isa on Mai Vitality, siis nende nimed on siis Mai Vasili ja Mai Vitali. Et kus need nimed tulid, ma olin Tokios, mul ei olnud nendel hobustel ei olnud veel nimesid. Ja siis ma vaatsin 3 võistlust ja siis vaatsin, et mõtlesin, kui see Vasili tuleb medalile, et siis raudselt see Vasja saab nime omale siit. Ja muidugi tuli medalile. Et siis mul alati meeldib, et minu arust on alati iga hea tippovuse nime panekul on mingi legend olemas, et kuidas on, aga sellised väiksed nunnud, et sa ei oska midagi öelda, mis neist tuleb, ei tea. Aga midagi sa ikka näed, seda iseloobu, seda hõljumist, aga tavaliselt ma vaatan neid noori hobuseid 3-päevaselt või 3-kuuselt või 3-aastaselt. Vahepeal ma ei puutu neid või ei vaata neid, sest siis nad kasvavad, need on suht koledad pardipojad siis. Et siis nad on sellised. Aga jah, et ühe olümpiahobuse ettevalmistajaks kulub keskmiselt 3 olümpiatsüklit ja ratsaniku ettevalmistamiseks 10 aastat. Et see on pikaajaline protsess. Ja siis, aga mis on selle plussid, on see, et kui see ratsasportlane jõuab nii kaugele, et ta suudab ise enda hobuseid valmistada Grand Prix tasemel ja võistelda sellel tasemel, siis ta on võimeline rohkem neid hobuseid ette valmistama ja ta saab kaua seal tipus olla. Et mul vedas, et ma selle ala peal olen, et siis sellises vanuses, et jõuda olümpiamängudele, siis ma loodan, et ma veel ei pea loobuma. Et siin on nagu nii mõnigi otsustas. Aga see kõik jälle ei sõltu minust, et kui mul ei ole õiget hobust, siis ma olen ise samamoodi jalamees, siis ei tee midagi jälle. Sellepärast ongi see, et kui tippspordis püsida, peab olema mingi ikkagi 2, 3, 4 Grand Prix hobust vähemalt. Et siis kui üks on rivist väljas parasjagu, sest need vigastusi paratamatult tekib, et siis on sul varuobune olemas, et seal et seda põhiobust toetavad ikkagi teised obused ka ja siis mingil hetkel ikkagi see edetabel muutub nende põhioobuste rivistuses nagu, et kes on parem. Ja siis mult küsiti ka, et mis on Grand Prix hobuse maksumus. Nad on väga kallid ja
sõbas, et iga hobune ei jõua Grand Prix tasemele ja sõitja peab olema ka vastav, et ta suudaks seda hobust niimoodi ette valmistada. Et kõik ei jõuagi GP-ni. Ja see pilt on tehtud siis, kui me Donna Anna tuli tagasi, auto pealt võtsime maha, me Eesti sporthobuste kasvatate seltsi esimees oli kohal ja siis oli ise teinud talle tamme värja, sest see oli nagu seltsi jaoks väga suur tunnustus, oleme ajalugu teinud see aasta. Ja Eesti kui koolisõidu uus maa olümpial, see on väga tugev konkurents. Ma siin tahtsin olümpiarõngad saada Donna Annaga ka peale seal Tokios, et siis üks prantsuse ratsutaja taksisõitja tegi, palusin, nägin teda, ta oli, me olime seal nagu raja peal tehtud, see oli siuke metsarada ka, ja et siis ma nägin seda, siis üritsin teha, aga siis ei ole kõik ilusam pilt, aga vähemalt on rõngad ka Donna Annal olevasti, nagu kõik sportlased tegid olümpiakülas nende rõngaste taustal tegid pilte. Aga see konkurents, et tippspordis püsida, jah, et sa oled siis hea, kui sa suudadki seal seltskonnas kogu aeg koos olla. Et mul vedas selles suhtes, et ma sain kuu aega maailma parimatega koos treenida, koos olla ühes tallis. Et see andis palju juurde. Ja muidugi ka ma nägin, et kuidas seal riigid omamoodi, kuidas nad valmistusid. Neil käisid spordipsühholoogid, neil olid need tiimimiitingud. Ja siis kuidas nad mentaalselt valmistasid nad ette. Sellepärast, et sellel tasemel, kui sa juba ratsutad sellisel tasemel, tulete kõik me oleme kõik nagu võrdväärsed selles suhtes, aga seal juba loeb see, kas sa vaimselt ka suudad pingele vastu pidada, mis ootused, vaata, riiki ootab midagi, ja sponsorid ootavad midagi tegelikult, ja hobuseomanikud ootavad midagi. No sul on hea lihtne, kui sul oled ise enda hobuseomanik, et sa ei pea kellegil aru andma, mis juhtus, et sa pead. Aga kui on paljud tegurid seal juures, et siis vahest on ka niimoodi, ja seal Tokios oli ka näha, et nii mõnigi sportlane kõrbes läbi, et pingele pidan vastu. Ja muidugi tingimused ka, et raske oli ingata seal küll. Aga jah, et meil nagu läks paremini, et Donna Anna väga ringi ei vahtinud ja ikkagi kuulas mind. Et oli väsinud, et ma tahtsin natuke rohkem talt seda särtsu saada kätte, aga noh, eks see kuumus tegi natuke oma tööd ka. Et oleks võid natuke tund aega hiljem startida, aga startipositsioon oli täpselt sellisel kellaajal, kus alles läks jahedaks. Aga noh, ei ole midagi, saime hakkama. Et häbisse ei jäänud ja et 49. koht on väga tubli esitus. Vähemalt mina leian. Õnneks mul on nagu rohkem indikaator see, et kui treener jääb rahule, siis asi ei ole hull. Et siis on nagu okei, et mul on selles suhtes, et oleme kahe alaga maa peal. Et vasakul pool pilt on kaheaastane Donna Anna ja parem poolne on viieaastane Donna Anna Ruilas juba. Et selline on siis meie olümpiahobuse lapsepõlvelt põlvöödus selliselt. Ja eelmisel aastal me võitsime MK-etapiga. Et kui teil kellegil küsimusi tekib, et siis ma võin nagu vastata nendele rohkem, et mis teid huvitab. Aga noh, tulles tagasi siis Tokio juurde, et kuna ta oli nagu esmakordselt esindatud, et me see olümpiakomitee kuulutas uhkelt välja, et meil on uus ala lisandunud ratsutamine, et siis mina arvan, et see on selle töö tulemus, et 20 aastat tagasi asutati Eesti sporthobuste kasvatajate selts ja 20 aasta töö tulemusel oli olümpiamängudel esindatud 3 Eestis sündinud hobust. Üks oli Brasiilia taksisõit ja teine oli Hiina takistussõit. Et millal on võimalik medalitele tulla? Ma arvan, et me oleme võimelised, aga ma ei tea, kas see kohe järgmise 8 aasta jooksul võimalik on, et ta peab natuke rohkem aega andma. Ja ma kohe räägin ka, mis põhjustel ma arvan, et mis meil on vaja, nagu, et kuidas me saaksime paremaks teha. Aga siin asakul pool on siis Donna Anna boksikardin, mis on nüüd olümpiamuuseumisse andsin, et oleks nagu ajalugu, mida meenutada, et tema on ikkagi see Eesti esimene päris sporthobune, et olime, käisime, tegime ja siis parempoolne
kui ma lähen õhtul treeningusse, et meil oli niimoodi, et 11. kella 4. hobused ei tohtinud tallidest välja tuua. Tallid olid konditsioneeriga, et õues oli, see ei olnud väga võimalik hingata nende jaoks. Ja need sinised kastid, mis te näete seal, seal on jääkuubikud ja seal on vesi. Et sai hobused jahutada maha, sest meil oli igas nurgas olid nagu vetarstid olid olemas ja neil olid termomeetrid käes, et nad kogu aeg kraadisid, kui me trenni tegime, et hobused ei kuumeneks üle. Et kui asi nagu punase peale läks, siis läks asi nagu jamaks, et siis tuli neid maha jahutada. Ja siis vasakpoolne oli see horse inspectioni kleit, oli mul seljas, nagu käisin sellega. Väga rahvusvaheliselt sai väga tunnustatud selline kleidi kombinatsioon, see on nagu selline esimene eksam, et see on, lüüaks ennast ilusti ülesse ja siis hakatakse seal võrdlema, et millise maa delegatsioon oli hästi esindatud. Õnneks Eesti sai plusspunkte sealt. Ja siis parempoolne, ma ei tea, noh, vaatsin, see oli huvitav pilt telefonist, leidsin, et ma ei teagi, et treener oli vist teinud, et see oli pärast siis, kui meil ära võistelnud ja saapad jalast ära võtnud ja tonna ees siin ära pesnud ja siis tekiga, kuna siin oli konditsioneerid, siis sellepärast tek oli seal stookes seljas ka. Ja siis siin on emotsioon, kus ma tänan oma hobust, et ta on mega tubli, et müts maha tema ees, et ta pidi 19 tundi siia Tokiosse sõitma, terve selle kadalipugu kaasa tegema ja siis nagu, ja siis ma olin nii hea meel, et ma sain startida ja sain tulemuse kirja. Sellepärast, et nii mõneltki tekisid vigastused ja ta ei saanudki startida ja noh, nii nagu see sport ikka käib. Ja parem pool on see kuulus horse inspection, et sealt poolt, kus on pilt tehtud, et seal on hästi palju need fotograafid suurte meetrist püssidega seal või vahtsid nende objektiividega ja hobused kartsid seda. Et see oli see koht, kus ma tegelikult läksin närvi, kui ma nägin seda. Et ma ennem nagu ei mõelnud selle peale ja siis ma vaatsin kogu aeg, et teised sportlased, delegatsioonid, noh, riigid, et kogu aeg jooksevad tallide vahel. Ma siis, miks nad seda teevad, on ja huvitav. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et appi, nad ju harjutavad selleks horse inspectioniks. Siis ma ütlesin treenerile, et davai, teeme. Otsisin Eesti lippu üles ja siis treener seal hüppas seal, siis üritsin tema poole joosta, et ikka kogu ei kardaks, et saaks aru, et see on kõik okei, on ju. Ja õnneks harjutamine kandis vilja, sest on Anna käitus väga hästi. Nii, ja siis siin on nüüd, kui öösel kell 12 pidid hobused autode peale laadima, et siis ta on siin talli vahel, nagu näete, et siis et oleme minekul, et ma panen ta kohe auto peale, et siis järgmine hetk ma näen teda Eestis, sellepärast, et Belgias tulid mul head sõbrad vastu talle, et kes teda koju tõid, et mina sõitsin otse nagu Tallinnasse välja. Ja siis see parempoolne on mul hea sõber, kes töötab transportiettevõttes, et siis nagu näete, kui ta rääkisite, et kui ma rääkisin ajakirjandusele, et on annan väga võimukas määra, siis ta kurda näete, et kuidas tema jalutab Toomast, mitte Toomas ei jaluta teda seal lennujaamas. Et see käis niipidi. Ja siis noh, et siis noh, hobusel oli selline vastuvõtt nagu Tammepärjaga, siis mul oli siis selline vastuvõtt, et mis näitab, kui tugev see kogukond meil on, et see ratsa, kuidas hobuse inimesed hoiavad kokku ja see teeb südame väga soojaks. Et, ja minust kogu selle Tokio selle karussellis olemisega ma kogu aeg tundsin, et nii paljud noh, terve riik hoiab nagu, hoidis mind ja tonna annat, et ma olen nii tänulik sellele. Et, aga mis on siis järgmine samm? Noh, ma loodan, et me saaksime tiimiga olümpiamängudele, kuigi noh, ma loodan, et kõigepealt peaks olema niimoodi, et MM-ile ja EM-ile saaks meeskonna kokku. Ükskõik, mis alal, kas takistus sõid kolmevõistus või koolisõit on ju, aga kuidas saaks seda, et meil tekiks seda, et meil on taristud puudu tegelikult, et paremad tingimused on meil vaja treenimiseks ja võistlemiseks Eestis, et meil riiklikult asemel pole nagu sellist ühtegi, et Rootsi on näiteks, Rootsi said ju kuldpedali takistusõidu meeskondlikult, et pärast. Ja üks põhjus on kindlasti see, et Rootsis ratsasport on number 2 jalgpalli järel. Et kuidas meie medalitele jõuaksime? Me peame ka rohkem selle nimel tööd tegema, et ratsutamine oleks sel juhul. Et meil oleks vaja rohkem ka Eestis, et Euroopa tasemel võistlus ja treenikeskus oleks nagu, et võistlemised oleksid võimalik. Et meil on küll järgmine nädal Tallinn International Horse Show, mis on maailma tasemel, aga ainult üks võistlus aastas, see on vähe.
et neid on vaja rohkem juurde. Ja siis kindlasti, et oleks vaja rohkem uusi hobuseomanikke, kes tuleksid ja huvituksid ratsaspordist, et see ala nagu saaks edasi liikuda. Ja siis siin on nüüd minu võimukast on Anna, kellel on väike ketikene ümber päitsed, et kui tema otsustab, tema tahab ära minna, tema kaalub 700 kilo, siis temaga läheb. Et mind on ühel võistlusel kiirabiga ära viidud, sellepärast, et mul läks põlv välja. Et ma üritsin teda peatada kinni, kui ta otsustas, et ta läheb talli tagasi, toob oma ühe sõbra kaasa. Ja et siis tema läks sinna ja mina en pikali. Aeg hakkab jõudma meil lõunani, oleme niigi üle läinud natuke, et ühele küsimusele on veel ruumi ka ja Johannes Vedru loomulikult seda teeb. Ära jama, Jaanus, kuule, mul on siin 5 küsimust vähemalt. Oh, jumal. Aitäh, kui nii palju ole viisakas esitada, siis peatage mind, aga... Ma tahtsin kõigepealt küsida, et 90. aastatel, kui ma ise olin noor poisikene, siis paar sõpra käisid ratsutamistrennis või tuttavad õigemini ja ausalt öeldes neile sai vaadatud ikka niimoodi, et nad peavad rikkad inimesed olema. Nüüd seoses selle olümpiaga ma kujutan ette, et Eesti ühiskonnas võiks ratsutamine tõusta staatuse mõttes. Kas inimestel on see jõukohane ja kas see on inimestele taskukohane? No ma arvan, et siis mina peaks olen see esimene näide olema, sest ma oma esimese obuse sain soetada alles 24-aastaselt. Et ma käisin ratsutamas ja tegelikult on võimalik, et sest me räägime siin praegu juba tipspordist, et kuidas see asi läheb. Et aga ma loodan, et riik nagu, noh, ma arvan, et leiame neid ja ma arvan, et riik tuleb ja mõtleb välja, et kuidas saaks seda rohkem veel populariseerida, et oleks kõigile kätte saadav. Aga tähendab see siis, et kui minna trenni, siis ütleme, et see trenn nii palju ei maksa? Ei maksa ratsakoolides. Et seal erinevad hinnakirjad on kindlasti. Ja pealinnas on ikkagi vist, minu tead, on see kallim hind, aga maakohtades on see ikkagi odavam. Aga kui me räägime sporditegemisest, et mina sain ka noortemeistritiitli, ma sain ka ratsakooli obusega tegelikult kätte, et aga noh, suutsime teda nii hästi ettevalmistada. Viimane küsimus, luban. Et see on, ma arvan, inimestena põlem, kas neid Grand Prix tasemel hobuseid, kas ratsanikud annavad neid ka teistele ratsutajatele treeninguteks, et kellega või kes tegeleb ühe sellisel tasemel hobusega, et kas ainult see ratsanik, kes temaga võistleb? No see ongi see, et sealt edasi minna, et see on tegelikult ongi see, et on professionaalid, kes hobused ettevalmistavad Grand Prix tasemele, siis väga suure raha eest maha müüvad. Ja siis, et ja olen minagi sunnitud näiteks, et oma halli hobust ma pidin maha müüma, et ma ei saanud kõiki hobused pidada ja ma viisin ta Grand Prix tasemele, siis ma müüsin ta Austraalia ratsanikule maha, kes nüüd siis Inglismaal temaga koos elab. Et seda ma olin ka, olen, noh, kahjuks me peame kuidagi hakkama saama oma eluga, ja see on kulukas spordiala küll, aga kõik on võimalik, aga noh, näiteks mul ei olnud aega, et kuna ma olin praegu olümpiatsükliga, siis Lendis Akvari, noh, tegelesin olümpia ettevalmistamisega, et siis Lendis Akvarel oli mu hea sõbranna hoole all, kellega ta sai ka võistelda nüüd ja siis nüüd ta andis mulle hobuse tagasi, et selles suhtes, et on võimalik, et siis kui ta küsite, et miks vahepeal keegi teine mul Lendis Akvareliga võistles, no siis noh, on võimalik, et ja tihti lugu ka ütleme mujal maades on niimoodi, et raha jätkub, siis riik, Malaisia riik näiteks leidis raha, et osta ühele sportlasele hobuse, kuna ütles, et ta saab kindlasti olümpiale peale, noh, kahjuks oskus oli ka, jäi natuke vajaka, et ta ei saanud, et aga noh, et ja siis see ongi see, et need hinnad lähevad alati nii kõrgeks paar aastat enne olümpiamänge, et siis hakatakse neid normatiive täitma. Sest see on nagu siin grupp, meie oleme grupp C näiteks, et siis need on nagu gruppideks, terve maailm on jaotatud, et siis igast soonist kaks paremat saavad, et praegult oli meil Ukraina ja Eesti, kes said, meie liigas said peale. Aitäh teile kõigile kannatlikkuse eest. Väga huvitav, aitäh sulle.